Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Allahumma ja'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika. Hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Syukur bandum pujoe tanyoe puwoe keupada Po teu Allah. Senantiasa Allah meudan bri taufik, hidayah serta inayah. Malam nyang mulia nyoe, dengan izin Allah, tanyoe dapat talangkah keunoe untuk sama-sama tajak peurayeuk ureuëng nyang neupeurayeuk lé Allah. Malam nyoe dengan izin Allah dapat talangkah keunoe untuk sama-sama tajak meuseulaweuet keu ureuëng nyang neumeuseulaweuet lé Allah. Mudah-mudahan tawoe daripada sinoe Allah hapuskan segala dosa. Seulaweuet serta saleuem kepada kekasih Allah, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan seulaweuet saleuem kepada keluarga beliau, sahabat, tabi tabi'in, ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, dan ulama-ulama yang muktabar. Yang mulia keubandum alim ulama, gurée-gurée kamoe, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim. Yang mulia Teungku Imum, Teungku Geuchik, Teungku Tuha Peuet, Tuha Lapan anggotanya, Ketua Pemuda bandum, pemuda-pemudi, ketua panitia serta anggotanya, keubandum muspika dari berbagai kalangan, dan yang mulia keubandum ureuëng syik kamoe, kaum mak, kaum ayah, abang-abang, teungku-teungku, adik-adik, hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam yang mulia nyoe, tagrak langkah dari rumoh, niet lam até tajak peurayeuk uroe lahé Nabi. Karena yang sama-sama geutanyoe nyoe untuk taneuk mita pahala tajak woe bak Allah. Karena tanyoe taudép lam donya nyoe harus taudép wajéb tamaté. Dan pun keuteuntuan maté hana geupeugah pajan lé Allah. Nyang neuseumbunyikan bak maté, teumpat maté, seubab maté, watée maté. Nyan hana geupeugah lé Allah. Nyang namun tanyoe nyoe, ho siuroe, ho toe laju ngon kubu. Makanya, taudép lam donya nyoe beuleuheun-leuheun, bék sampai jeuet keu eumpeuen apui nuraka. Tanyoe mak, tanyoe ayah, tanyoe abang, taudép nyoe jiôh that mantong. Peurjalanan nyang tanyoe teumpuh jiôh that-that. Bal tu'tsirunal hayatad dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Dunia nyoe buat sementara siat, yang kekal itulah akhirat. Siat donya nyoe hana treb. Nabi Adam neutamong lam syeuruga, neupeurkirakan siteungoh uroe akhirat, sikhan uroe akhirat 1000 thon donya. Sikhan uroe akhirat 1000 thon donya. Cuma meunyoe siuroe uroe akhirat, sikhan uroe akhirat 500 thon donya. Siuroe uroe akhirat 1000 thon donya. Cuma meunyoe siuroe uroe akhirat kiban? Sedangkan watée tatheun geuteuk lam nuraka singoh 50.000 thon. Siuroe mantong 1000 thon donya, dua uroe 2000 thon donya, lhée uroe 3000 thon donya, sedangkan 50.000 thon lam nuraka. Nauzubillah. Makanya tanyoe nyang gohlom tajak kan sikureueng boh teuk. Sikureueng boh teuk nyoe payah jak, adak han tajak, payah jak. Nyang peurtama maté. Nyang keudua kuburan. Nyang keulhée al-muksu fil kubur, meunetap lam kubu. Nyang keupeuet zulumatil kubur, keugelapan kubu. Nyang keulimong bangkit, hari keubangkitan. Nyang keunam hisab, hari peumeriksaan. Nyang keutujoh mizan, timbang amalan. Nyang keulapan sirat, tutoe siratal mustaqim. Nyang sikureueng syeuruga dan neuraka. Nyan nyang teurakhir. Nyoe sikureueng boh nyoe. Tameukaôi bék meurumpok kubu hai makaôi. Tameukaôi bék meurumpok kubu hai makaôi. Bah phon maté uet lé yée, bah phon maté pajoh lé rimueng, nyang kubu teutap. Karena ureuëng lheueh meuninggai langsung berhadapan dengan alam barzakh. Cuma kubu nyang geukoh nyan teumpat keubah manyét. Karena manusia nyoe membusuk, kheb bau. Makanya manyét nyoe geuyue tanom karena bau brat. Hana soe keuneuk com bée manyét, brat. Maka Allah neuyue tanom manyét. Han geubi keubah. Sada jih jeuet keubah, jeuet tabu formalin keubah lam rumoh. Han geubi keubah manyét, geuyue tanom karena membau busuk. Pakon geubi brok bak boh kayée, supaya ureuëng kaya bék simpan boh kayée. Ka jih geubi brok bak boh kayée, supaya ureuëng-ureuëng nyang kaya-kaya bék simpan boh kayée. Meunyoe simpan brok rugoe, maka jih geubi busuk bak boh kayée. Pakon geubi bau bak manyét, supaya ureuëng manyét nyoe manyét tanom bék keubah. Nah. Makanya nyoe maté lé. Maté hana treb, hana tujan jih, kon bak sakét, kon bak sehat, bak watée nyang ka lheueh geutuléh. Seureutoe 20 uroe lam kandongan mak, ka lheueh geutreun malaikat geujak catat langkah, raseuki, peuteumuan, mawöt, nyan hana paih lah. Teungoh tapreh sagai bak trok titik maté. Bah pih teungoh taduek nyoe. Bah pih teungoh tawoe, bah pih singoh, hana tujan. Nyang neumon maté paleng dekat. Neukheun Imam Al-Ghazali, lima peukara nyang paleng dekat maté, paleng toe maté. Keudua, peukara paleng jauh masa lalu. Masa nyang ka talewat. Sekalipun bunoe seupôt, ata bunoe seupôt dan gisa lom hai tem lé, ka lewat. Jauh, jauh masa lalu. Nyang keutiga, nyang paleng brat amanah. Paleng brat amanah. Nyang keumpat, paleng ringan tinggai seumayang. Nyang keulima, nyang paleng tajam lidah. Nyan kheun Imam Al-Ghazali, lima peukara nyang paleng dekat maté, nyang paleng jauh masa lalu, nyang paleng brat amanah, nyang paleng ringan tinggai seumayang, nyang paleng tajam lidah. Kaji maté paleng dekat ngon tanyoe, paleng dekat maté. Sabab barang hana tujan. Hana geubi langgam maté hana geujok. Tapi tanyoe persiapan agam. Kan maté nyang yo tanyoe, maté hana payah yo nyan, sibarang ka lheueh meutuléh. Nyang yo tanyoe lé maté kiban nasib. Andai jih malam nyoe meuninggai, singoh beungoh geutanom, óh troh lam kubu kiban nasib. Seandai jih lam kubu taéh tamat-mat tanoh, keudroe teumangat. Tamat lé tanoh, meuninggai lé ureuëng tatanyong, pajan meuninggai, sanyoe seupôt, pakon, meupok lôn. Ha. Iron trek ka meuninggai, nam 20 thon ka. Ha. Dak meunan lam kubu mangat. Nyang keujeuet nyoe keuh nyoe ilée, di kubu nyoe tanoh ka na ipingat, tanyoe tiep uroe ipingat. Ya Bani Adam, hai aneuëk Adam, kah seunang that ka wék-wék deuh rhueng lôn, eh? Ka ingat beuh, lam pruet lôn kah na ngon keuh. Di ateueh rhueng lôn kah na ngon keuh, na syedara keuh, na syedara keuh, na keuluwarga keuh, ka ingat beuh, ka ingat, ka ingat trok lam pruet lôn hana ngon keuh. Ya Bani Adam, kah ka wék-wék deuh rhueng lôn seunang that. Na peulita, na lampu, na mata uroe, na buleuen, na bintang, ka ingat beuh, lam pruet lôn kah hana sapeue. Ya Bani Adam, kah ka wék-wék di ateueh rhueng lôn seunang that. Ka pajoh makanan nyang mangat-mangat, dan ka ingat lam pruet lôn tan na makanan. Ya Bani Adam, hai aneuëk Adam, kah ka wék ateueh rhueng lôn hana ka ingat bahwa dalam pruet lôn na binatang berbisa, na uleue, na kala, na limpeuen, na ulat. Kah hana ka mita peunawa. Peunawa uleue lam kubu, bismillah geuyue amal. Ya Bani Adam, kah ka wék-wék teuh rhueng lôn seunang that. Ka cén-cén teuh rhueng lôn, ka grob-grob teuh rhueng lôn, ka ingat beuh, trok lam pruet lôn kah kuseupet. Soe mantong nyang tamong lam kubu teutap igrob lé kubu, sekalipun aneuëk bayi meuninggai. Aneuëk bayi meuninggai, teutap kubu seupet. Teuma seupet kubu aneuëk bayi lagée mak uem bayi, uem hangat. Kon uem sakét, uem hangat. Jadi kubu di uem aneuëk bayi, uem hangat. Meunyoe tanyoe i uem lé kubu lagée ureuëng teut kuweh bawang ngon pia na. Nyang keumeunai seupet. Ha. Krup lé patah tuleueng, krup sakét grak lé dari, krup lé. Seandai jih maté mangat, nyoe bah hana maté-maté. Nan mantong geusiksa, nan mantong geubi azeub. Kiban peugét mantong. Dak beurangkaban maté, beurangkaban maté. Maka jih na pajoh ju, pajoh ju, peue nyang seupôt laju mandum preh trok lam kubu. Tinggai keunangan teuh. Alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Apa yang membuat kelalaian tanyoe sehingga tanyoe tuwoe bahwa tamong lam kubu tuwoe teuh? Keu uroe nyoe hana sadar di tanyoe. Pajoh ju keudroe peue nyang heuet teuh. Ka jih dak jeuet tamupat tapiôh bék lé, tahina gob, taiem keudéh. Peue manfaat teuma tanyoe mandum nyan? Cit hana umpu, hana umpu bak duek, hana bu laén. Asai ka duek cit hana bu laén, seutôt HP, cari pat nyang jeuet takheun-kheun. Padahai seumayang teubolong-bolong, puasa kadang meunan-meunan meutan, taseumayang pih kadang tinggai. Alèh nyan kadang-kadang tanyoe maksiet pih banyak. Mandum-mandum tabeunah diri, bah pih kamoe nyang menyampaikan sama cit mandum teuh. Sama teuh, maka na neuhei lôn keunoe neuyue peugah asoe kitab. Tapi adak tabaca pun nyoe hana tamai ka sama teuh cit. Al-ilmu bila amalin kasajarin bila samarin. Ileumèe hana tamai lagèe kayèe hana boh, panyang aja ju. Maka jih ureueng malém beulagèe padé göt. Padé maken masoe maken meurunduk, nyan nyang lagak malém. Maken brat malém maken meureundah, maken brat malém maken deuh salah droe. Nyoe watèe brat malém maken deuh salah gob. Maken brat malém maken deuh salah gob. Maken brat malém maken deuh salah droe nyang göt. Watawasau bil haq, watawasau bis sabr. Sehat menasihati atas kebenaran dan atas kesabaran. Nyoe maté, mak. Nyang geusembunyikan bak maté lhèe boh. Teumpat maté, seubab maté, watée maté. Nyan hana geupeugah. Tapi syukur that hana geupeugah, syukur that-that. Meunyoe seumpat geupeugah, ngeri tanyoe udeb. Bék ilée tapeugah maté, musibah mantong geusöm. Meunyoe seumpat geupeugah musibah, hana nyaman tanyoe udeb. Geupeugah laju, kah singoh beungoh mupok moto. Nyoe kiban hi bak taduek meunyoe. Hana nyaman lé ju, sapeue ka lé, makacang hai tapeujok lé. Ha. Kah singoh cot uroe, kajak u krueng karam kah. Kiban hi teuka, lôn hana nyaman lé, sapeue ka lé nyan. Tapi Allah geusöm, syukur that-that geusöm. Geusöm musibah, geusöm maté. Cuma Allah geulakée lhée peue agam. Meunyoe lôn bi nikmat, kasyukuri. Meunyoe lôn bi bala, kasaba. Meunyoe lôn bi huköm, karidha. Lôn bi nikmat, kasyukuri. Lôn bi bala, kasaba. Lôn bi huköm, karidha. Han kasyukuri nikmat lôn. Han kasaba bala lôn. Han karidha huköm lôn, kateubiet u langét lôn, kamita Tuhan laén lôn. Nyang meunan geuancam lé Allah, hana neujak. Maka jih nikmat tasyukuri. Ah geubi bala tasaba. Ah keunoe huköm taridha. Lhée boh ka aman udeb. Nyoe nikmat dum ka geubi lé Allah, nikmat mata. Nikmat bagi dua. Na nikmat payah tausaha, na nikmat hana payah usaha. Nikmat nyang payah usaha, peureulée padé jak u blang, peureulée kajang jak u glé, peureulée eungkôt jak u laôt, peureulée gaji jak sikula. Nyoe kan? Nyan nikmat payah usaha kheun. Nyang keudua nikmat hana payah usaha. Boh idong, punyueng, mata, babah, peulom, jaroe, gaki, nyan mandum nikmat. Hana payah usaha. Ban lahé, na jih. Nyoe mandua nyoe nikmat geutanyoe. Latus'alunna yauma idzin 'anin na'im. Latus'alunna yauma idzin 'anin na'im. Pada suatu hari nanti ubena nikmat geutanyong, tanyong balek. Ho kamé mata lôn bi? Ho kamé jaroe lôn bi? Ho kamé gaki lôn bi? Ho kamé mata lôn bi? Ho kamé lidah lôn bi? Jaweueb singoh. Jaweueb. Keumah teuh, han tuho tajôh singoh. Inoe jeuet tasöm-söm deueng beukong singoh. Makanya nyoe mandum anggota tujoh beumeutuwah. Meutuwah tapak jak bak titi, meutuwah gaki tamong syeuruga, meutuwah jaroe nyang tem seudeukah, meutuwah lidah nyang tem puasa, meutuwah mata nyang tem jak bak beuet, meutuwah paleuet nyang tem meudoa, meutuwah até ingat keu Rabbi, meutuwah bibi nyang tem cum doma. Meutuwah mandum anggota tujoh, insya Allah rôh dalam syeuruga. Nyoe mata nyang ka geubi lé Allah, tapeurgunakan mata bék geusoal uroe kiamat mata na meuho ba. Peulom jameun jinoe cit ka jameun reformasi, banyak peurubahan. Barokon TV lam saboh gampông, saboh rumoh bak rumoh pageuchik. Tapi jinoe TV mandum ka na dalam kantong saboh-saboh. Tinggai cok lam kantong kalon TV. Seubeunarnya nyang tanyoe kalon cuma bayang, tapi disinan timbul masalah daripada mafasid. Le mafasid daripada masalah. Umpama jinoe teungoh lalo-lalo jinoe ngon TikTok. Seubeunarnya bak TikTok nyan meunyoe hana tapeudong that pun banyak manfaat. Kadang sigoe-goe lewat lé Buya Yahya. Inan teungoh geupeugah huköm meusuci, inan kheueh tapeudong tadeungoe huköm meusuci. Ban tapeuék lom meurumpok Abu Manan Blang Jruen, inan teungoh geupeugah bak tauhid, inan tapeudong tadeungoe bak tauhid. Tapeuék lom meurumpok Abdus Samad, gobnyan pun teungoh geupeugah teuntang keuleubehan maulid, inan tapeudong lom tadeungoe maulid. Nyang aneh tanyoe, ata nyan mandum tatulak-tulak, meurumpok ureuëng culok ulée lam tupông nyang kinan teudong. Peue meunan? Teuh meurumpok ureuëng inong nyang hana-hana pakèk bajée, nyang inan teudong teuh. Ipinah bajée tikhan, deuh tikhan, kan? Hai goyang-goyang, nyang kinan ko treb-treb taeu nyan. Pai kali tapeuék watée ulang lom. Nyan peugah lom hampah tiga eu. Kalau habéh meunamai kalon nyan. Nyoe keuh nikmat mata geutanyoe uroe kiamat, ho ka teumé mata nyan. Ha. Geuyue kalon bak mata limong. Ibadah mata lima. Pertama, kalon Ka'bah. Keudua, kalon ié Zamzam. Keulhée, kalon wajah ureuëng syik. Keupeuet, kalon wajah alim ulama. Keulimong, kalon Al-Qur'an. Ka na limong kan? Pertama, kalon Ka'bah. Keudua, kalon ié Zamzam. Keulhée, kalon wajah ureuëng syik. Keupeuet, kalon wajah alim ulama. Keulimong, kalon Al-Qur'an. Inoe ramé ka ureuëng kalon Ka'bah, mak? Ramé, insya Allah. Bak kalender. Keupeue bak kalender? Nyang geuyue kalon Ka'bah asli nyang di Meukah. Teungku gohlom na péng lôn. Haba nyan kan dari seumeunjak phon neuturi péng sampai nuha hana putôh-putôh lôn haba nyan. Asai taajak bak buet ibadat tapi hana péng lôn Teungku. Hana péng lôn Teungku, hana péng lôn Teungku. Bék ilée jiôh tapeugah, seandai jih malam singoh ipeugét inan pasar malam, ipakat lé ngon tajak pasar malam yak, jeuet hai. Hana iteubiet su hana péng. Walaupun meuka meujak yue lé, walaupun hana umbloe. Tapi hana iteubiet kata-kata ha péng hana iteubiet. Malam singoh tajak bak pasar malam jeuet, jeuet hai. Meudeh ka neukheun hana péng, hana kheun. Karena memang Iblih desak. Tajak umrah mi hana péng. Tamulod mi hana péng. Tajak Meukah mi hana péng. Ha? Hana. Jadi meunyoe tapakat jak bak laén, han cukôp hana péng. Mak perkataan doa. Meunyoe na ureuëng ajak meunoe, mi jak umrah, insya Allah, ya Allah, amin, ya Allah, Nabi lôn beuleupah. Nyan lagak. Umi jak umrah, dudoe tanyong pane leupah. Allahu Akbar. Eh? Meunyoe bak Allah peue nyang hana mungkin, mak? Meunyoe bak Allah peue nyang hana mungkin? Maka bék sagai-sagai neupeuteubiet su, duek-duek lôn pane leupah, bék, bék meunan. Insya Allah leupah meunan. Cuma Teungku, pingin-pingin lôn neujak Ka'bah, pingin-pingin lôn neujak u Madinah. Tapi memang buat sementara nyoe Teungku, péng agak-agak rumit bacut. Meunyoe memang agak rumit, mak peubuet padum macam mantong. Nyak meurumpok pahala haji dan umrah. Tapi cuma hana meurumpok kalon Ka'bah sagai, hana meurumpok kalon Madinah sagai, tapi pahala dapat. Yang pertama, mak ayah kunjung kubu mak droe, kubu ayah droe uroe Jumat. Singoh. Soe nyang jak bak kubu mak, soe nyang jak bak kubu ayah uroe Jumat, geubi pahala haji dan umrah. Jadi singoh beurangkat jak bak kubu mak. Leuboh bu keu lakoe, leuboh ié keu lakoe, jak u mon, uduk, tôb ulée, beurangkat bak kubu. Keu lakoe nyan ho nyan, jak umrah. Pak umrah likot-likot moh ka sidroe kèe. Lôn jak mita pahala umrah jak bak kubu mak. Trok bak kubu, bi saleuem. Karena saleuem geubagi lhèe. Na saleuem wajéb jaweueb, na saleuem hanjeuet jaweueb, na saleuem hanjeuet tadeungoe geujaweueb. Saleuem wajéb jaweueb, saleuem nyang geubi seuiman seuagama, nyoe wajéb jaweueb. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Nyan pahala 10 ureuëng jaweueb. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullah." Nyan pahala 20 ureuëng jaweueb. Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyan 30 pahala kureueng jaweueb. Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, wa maghfiratuh, wa ridwanuh. Nyan 40 pahala kureueng jaweueb. Nyan lôn yakin mak 10 mandum. Assalamualaikum, waalaikumsalam, piôh, 10. Nyang meurumpok 40, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, wa maghfiratuh, wa ridwanuh. Nyan 40. Meunyoe mak ayah ék neupeuhabéh, dapat pahala banyak. Han ék neupeuhabéh, dapat pahala sikhan. Nyang namun bi saleuem huköm sunat, jaweueb saleuem huköm wajéb. Asal mula saleuem, Allah neupeujeuet kalam. Mula-mula Allah neupeujeuet kalam. Dan neupeujeuet kalam, neukheun lé Allah bak kalam, "Kalam, na lôn ya Allah, tuléh la ilaha illallah." Ijak kalam keudroe. Ijak kalam la ilaha illallah. "Kalam, na lôn ya Allah, sambong tulisan Muhammadur Rasulullah." Ijak kalam ituléh Muhammadullah. Lé tuléh teudong kalam. Imeututoe kalam. "Ya Rabb, ya Allah, la ilaha illallah nyan lôn teupeue nama droeneuh. Nyoe Muhammadur Rasulullah nyoe soe?" Nyang kalam bertanya bak Allah, karena baru phon geupeujeuet. "Nyoe Muhammadur Rasulullah nyoe soe? Han mungken meunyoe kon nyang paleng mulia di sisi droeneuh neugandeng nama deungon nama droeneuh, han mungken. Nyoe soe, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah, "Kalam, lôn peujeuet bandum segala-galanya karena Muhammad." Lheueh nyan barô kalam bi saleuem keu Muhammad. Lheueh geubi saleuem, lheueh salam, kalam bi saleuem keu Muhammad, karena hana soe jaweueb, karena gohlom geupeujeuet laén. Geujaweueb lé Allah. Kalam bi saleuem keu Nabi, hana soe jaweueb, geujaweueb lé Allah. Maka dari sinan timbul huköm, bi saleuem huköm sunat, jaweueb saleuem huköm wajéb, karena nyang jaweueb Khalek, nyang bi makhluk. Kalam ka makhluk, Nabi ka makhluk, berarti kalam bi keu Nabi, hana soe jaweueb, geujaweueb lé Allah. Maka inan timbul huköm, bi saleuem huköm sunat, jaweueb saleuem huköm wajéb. Nah. Cuma, watée tabi saleuem, jaweueb saleuem huköm wajéb. Cuma bunoe ka lheueh lôn urot. Meunurot abéh neujaweueb, meunurot nyang meurumpok pahala. Meunyoe, "Assalamualaikum," "Waalaikumsalam," 10. "Assalamualaikum," "Waalaikumsalam warahmatullah," 20. "Assalamualaikum," "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh," 30. "Assalamualaikum," "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, wa maghfiratuh wa ridwanuh," 40. Ha, tapi meunyoe 40 sang agak panyang bacut, istimewa jamé-jamé. Tapi ha, mana iwoe jamé? Nyan saleuem wajéb ja. Nyang keudua, nyang peurtama saleuem hanjeuet bi keu kafé. Hanjeuet bi saleuem keu kafé. Andai kafé bi saleuem keu tanyoe, jeuet jaweueb tapi bék abéh. Kadang na iaphai saleuem tanyoe. "Assalamualaikum," "Alaikum," tajaweueb. Bék tamah salam. "Alaikum," atas kamu. Bék tamah salam, karena makna salam sejahtera, hana sejahtera awaknyan. Sebenarnya keu kafé nyoe hanjeuet meudoa kafé. Meutapeukafé gob, kafé droe. Yarda bi kufrin kufrun, rida kepada kafé gob, kafélah dia. Keunan bak meudawa-dawa, "Hai kafé hai," kheun keu ureuëng Islam kafé. Nyang kafé ureuëng kheun. Bék kheun-kheun kafé keu gob. Yarda bi kufrin kufrun. Rida kepada kafé, kafélah ia. Dan keu kafé bék kheun-kheun gét. Ka ijok bantuan cok. Nyoe keu meunan ka gét kafé ngon awak Islam. Ha, beutôi. Hanjeuet meunan. Hanjeuet meunan. Ka ijok cok, ka ipeukhém-khém, ka ipeunggok-nggok, tem nyang bék. Igob tieb-tieb ijok na tujuan. Tieb-tieb ijok na tujuan. Lagée mak ayah drop manok buleuen Maulid, ayah drop manok buleuen Maulid. Aci neudroe manok meuleuem maulid niet asie saboh, meurumpok. Rumit meurumpok aci, payah. Dan iploe ipo keunoe, ipo keudeh, iplueng ilok ipageue, ipo keunoe, oh, aneuk doh hék teuh talét, beukah ijak krông cawik ngon kawat. Meurumpok. Tapi karena tanyoe manusia le akai, ék u rumoh cok breueh saboh reugam. Cok breueh saboh reugam, nyan manok kayoe ka cong tampông rumoh gob ka idong. Dong teuh iyup ileuen, jaroe nyoe lam jaroe na breueh. Tinggai hôi sagai. Krrr, brum, kata ya. Jipat manok ada tampông mubruh itreun. Itreun jak pajoh breueh. Ipike jih breueh pre. Geutanyoe hana mungken tapeupré meunyoe hana tujuan. Nyoe meunan, Mak? Karena ada tujuan na beukata tapeupré, meuhai breueh. Tapi meunyoe manok nyan na pikeran, ipeugah bangon, "Bèk katreun. Bèk katreun, bèk katreun." Nyang breueh nyang geuplè na tujuan nyan, di sikin lam jaroe, "Bèk katreun." Bah mina lé geuplè geucoh uroe, "Bèk katreun." Tapi karena manok hana pikeran, dia ipajoh. Aleuh coh, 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 plak, dah dok sikin lam jaroe, hana plueng lom. Maka meunyoe ka lheueh cok bantuan gob, ka jeuet bersiap-siap, putra lé likot. Igob setiap ijok na tujuan, hana mungken ya pabeh. Nah, makanya meunyoe bantuan kafé jeuet tacok, bèk kheun-kheun gèt jih, ka ijok cok aju. Boh punyie nan turi. Tabinéh laôt. Boh punyie kan, ata lam anu kan. Jameun le boh punyie, di awai-awai jameun. Beungoh-beungoh geubeudôh, "Ayah, gak kuep puwoe rumoh." Inoe hana lé, hai tin tuboh lé, sabab uroe-uroe Ahad ka trok punyie laén tu. Ka iduek binéh laôt lé, peue punyie-punyie nyan jih. Punyie-punyie awai ka bri plueng tu. Ha? Boh punyie jeuet pajoh? Ma punyie? Jeuet pajoh. Boh punyie jeuet pajoh? Ma punyie? Jeuet pajoh. Bantuan awaknyan jok jeuet cok, bèk kheun-kheun gèt jih. Kamu paham, eh? Ha, mana? Nyang peureulèe peugah, saleuem wajéb jaweueb, saleuem nyang geubi seuiman seuagama. Dan saleuem nyan khusus geubi keu umat Muhammad. Saleuem geujok keu umat Muhammad. Istimewa tanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Istimewa that-that. Ya. Nyang keudua, saleuem han jeuet jaweueb. Geubi na, tapi han jeuet jaweueb. Na ureueng bi, tapi han jeuet jaweueb. Saleuem dalam salat. Lôn jeuet keu imum, "Hamidum Majid. Assalamualaikum warahmatullah." Makmum, "Waalaikumsalam." Han jeuet. Han jeuet jaweueb. Nyang geukheun saleuem han jeuet jaweueb. Maséng-maséng bi keudroe. Dua, tiga. Saleuem han jeuet tadeungoe geujaweueb. Saleuem kuburan. Watèe tajak bak kubu, tabi saleuem. "Assalamualaikum ya ahlal kubur. Inna insyaallah bikum lahiqun." Geujaweueb, tapi han jeuet tadeungoe. Meunyoe jeuet tadeungoe, pih hana jadi. Maksud jaweueb deuh-deuh tadeungoe, pane na ka silop tinggai. Putéh tepak taplueng. Nah, tapi, na tapi. Meunyoe Nabi, deuh deungoe Nabi. Ya, beda. Nabi. Enteuk takisahkan keu Nabi enteuk. Geujeuet geukheun Nabi Muhammad, basyar la kal basyar. Manusia tidak sama dengan manusia yang lain. Meutakheun mantong jak kheun Nabi Muhammad manusia biasa, murtad. Hanjeuet kheun Nabi Muhammad manusia biasa. Manusia tidak sama dengan manusia lain. Jauh beda, sangat jauh beda. Enteuk takisahkan keu Nabi. Ya. Jadi, nyan saleuem geubagi tiga. Jadi, saleuem wajéb jaweueb, saleuem hanjeuet jaweueb, saleuem hanjeuet tadeungoe geujaweueb. Jadi, meunyoe peureulèe mendapat pahala haji dan umrah, berarti kunjung kubu mak, kubu ayah uroe Jumat. Teungku, pakon mesti uroe Jumat, pakon han uroe laén mantong? Uroe laén dapat juga pahala, tapi tak sama. Tak sama. Nyoe geuh malam nyoe kan malam Jumat, Sayyidul Ayyam. Nyoe na malam-malam nyang teuleubeh, uroe-uroe nyang teuleubeh. Pertama, Jumat. Kedua, Nisfu Sya'ban. Keulhèe, Asyura. Keupeuet, dua uroe raya. Keulimong, Rajab. Keenam, Rabiul Awal, 12 Rabiul Awal. Ketujuh, Lailatul Qadar. Nyan malam teuleubeh dan uroe nyang teuleubeh. Tujoh malam, tujoh uroe. Tapi di antara tujoh-tujoh nyan, nyang leubeh istimewa 12 Rabiul Awal. Teuma teungku ngon Lailatul Qadar soe rayeuk dua? Na Lailatul Qadar kana na Nabi. Na Lailatul Qadar kana na Nabi. Maka jih lagée tanyoe peurayeuk hari-hari besar, kebanyakan 17 Agustus. Ada nyang pulom, uroe raya, ada nyang pulom, nyang biasa taraya-rayakan. Semewah apapun tanyoe rayakan nyang laén, tapi beuleubeh istimewa hari 12 Rabiul Awal. Uroe raya malam mak meugang meusak bak toko jak bloe bajée barô. Meusak ureuëng dari meugang ubit, meugang rayeuk nyan, ureuëng padat that bak toko jak bloe bajée barô keu uroe raya. Boleh, disunnahkan juga pakai bajée barô uroe raya. Tapi pakon watée uroe raya pakai bajée barô, pakon bak maulid hana bajée barô? Sedangkan maulid ngon uroe raya keu rayeuk that hari raya, hari maulid. Pakon hana uroe maulid pakai bajée barô, mana? Watée uroe maulid bajée biasa, bajée kampanye tu. Wék-wék coblos aku, coblos aku. Hah? Padahai nyang istimewa cit mak buleuen maulid. Aci buleuen maulid, cok bajée barô saboh. Cok bajée barô saboh, buleuen maulid. Ah, magun. Pih alat ngon bajée barô. Keu lakoe lagak that bajée maulid. Tapi hana. Nyang nan keu bajée beukah keutiek. Oh, geutrön malaikat geujak catat ureuëng peugah maulid, iya. Oh. Ha geutuléh cit malaikat walaupun bajée brok. Nyan mana. Makanya, jak bak kubu uroe Jumat mendapat pahala haji dan umrah. Dua. Yang kedua, soe nyang pingin mendapat pahala haji dan umrah yang kedua, salat suboh berjamaah, bék meuranjak tapak, berzikir boleh, baca Quran boleh, ikut pengajian boleh, sampai jiteubiet mata uroe. Nyan mendapat pahala haji dan umrah tamma, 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 sempurna, sempurna, sempurna. Salat suboh. Iji kan ma ayah, meunyoe salat gohlom geuitem yakin, watée su azan neujak aju, nyan yakin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan ban deungoe jak aju. Siap-siap aju. Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Besarnya Allah dengan sawahmu, besarnya Allah dengan jabatanmu, besarnya Allah dengan usahamu, besarnya Allah dengan apa saja yang kau miliki, lebih besarnya Allah. Tinggalkan semuanya, panggil Allah, datanglah. Bék ilée. Peue jeuet Teungku teuma nak nyoe neupeugah watée su azan tajak aju? Karena watée su azan Iblih iplueng. Iblih han jideungoe azan jih, sakét ulée, ya utak ijua. Nyan jiplueng, jiklik Iblih, meubirit-birit jiklik. Han jideungoe azan Iblih. Makanya watée Iblih ka iplueng, geutanyoe bék taplueng. Nyoe Iblih iplueng, geutanyoe bék taplueng, ikheun lé Iblih, meusigoe pawang, meusigoe plueng. Bék. Geutanyoe tajak u meulasah, tajak u masjid, tajak lam musala. Mangka ureueng inong teungku jeuet jak jamaah, jeuet. Mangka peugah ureueng inong gak seumayang di rumoh, beutôi, hana dawa nyang beutôi. Nyang seumayang di rumoh nyang banyak godaan. Kadang nyang gadih-gadih, hantu watée teubiet bak jalan na aneuk-aneuk muda duek babak tembok, babak pom, iyup-iyup babah, hana nyaman si gadih nyan, nyan seumayang rumoh leubeh lagak, bék jak u meulasah. Ha, meunyoe reutak tanyoe teubiet. Meuseuneuh kheun bak aneuk muda, "Dek, godain nenek dong." Ék goda lom. Ikheun lé muda, "Mi, neujak ju, neujak ju, ayo." Muphom kodein, kodein, kodein. Ahlinya banyak ancaman, banyak membahayakan di jalan. Itu benar. Teuma meunyoe lagée mak, nyoe pat meunasah, nyoe pat rumoh. Teubiet salat jamaah. Karena aman, insya Allah aman. Kecuali thon-thon di bawah thon 2000 barosa nyan agak-agak susah maksudnya. Ya? Ha, jangankan droen, kamoe hana jeuet teubiet. Seungab tu. Ya? Langsung dikirim Sukabumi Balikpapan. Ya? Makanya, meunyoe lagée teubiet. Salat berjamaah. Dan Iblih ka iplueng, tanyoe salat. Makanya ureuëng azan geuyue lagak-lagak su bacut nyan iplueng Iblih. Nyoe watée ta-azan Iblih ka iplueng jak jingeuk. Hayya 'alas shalah. Ibeudôh Iblih jak beuneuh meuseujid nyan soe azan. Geujak ta-eu azan kon sayang. Kon salah ureuëng tuha azan, hana salah. Cuma sayang teuh keu gobnyan. Kadang golom geuculok cok inan beukarat kontak sigoe. Habéh geuazan hana cit trok ureuëng. Geuduek geujeungeuk-jeungeuk hana ureuëng, geucok ulée miet geupancéng seuleuweuk dua krek. Ya Maulana ya Habibi. Nyan sidroe ureuëng hana trok. Neupreh kamoe bak ulée titi, meunyoe han neupreh, ancam Nabi lom. Na buet sidroe. Makanya kan, ureuëng meunyoe peureulée beuyakin seumayang, nyan teuh su azan jak aju. Bék lé mak ayah, Allah geuhôi tanyoe siuroe seumalam padum goe geuhôi? Limong, limong. Aci tabileueng sama-sama. Peue limong? Suboh, hayya 'alas shalah. Sa. Hayya 'alas shalah. Dua. Hayya 'alal falah. Lhée. Hayya 'alal falah. Peuet. Mari salat, sa. Mari salat, dua. Mari kemenangan, lhée. Mari kemenangan, peuet. Suboh peuet, leuhô peuet, asa peuet, meugreb peuet, isya peuet, limong kali peuet, 20 goe geuhôi lé Allah. Hana meugrak langkah, hana meubeuet badan untuk jak pujoe Allah. Nyan ban tasia-siakan panggilan Allah. Ka kle punyueng itamong su azan hana cit meujak. Paksét deh sigoe hôi. Ka meulimong goe pih sigoe hôi. Peungumuman. Ka jeuet neujak cok BLT. Gohlom leuen miet ka troh ureuëng. Meusak ureuëng meulasah. Padahai trok keunoe 300. 300. Tapi karena deuh fulus, ya mulus. Hana fulus, mampus. Sama cit geunoe waroe teuk kan? Somlong, 100. Han, hareuem. 200, han. 300, peue kla keu han. 1 juta, leumui padub. Allahu Akbar. Makanya hana yakin taseumayang mak ayah nyang keu nyang punca jih. Karena na hareuem lam tuboh, tanyoe geuhon ibadat. Kok banyak kisah-kisah lam kitab nyang geutuléh ureuëng beu-o ibadat karena na hareuem lam badan. Nyang keudua memang hana tersentuh keu ibadat, hana galak, item. Nyoe seumayang ilée, nan seumayang kan? Nah, bék tinggai-tinggai lé seumayang. Inna awwala ma yuhasabun nasu bihi yaumal qiyamah as-shalah. Nyang paleng phon that peuriksa uroe kiamat, salat paleng phon that. Salat, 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 salat. Nyang paleng phon that peuriksa. Lagée salat bék tinggai. Akhirnya mak lé neuseumayang suboh, neubeudôh neujak bak suboh, na uduk. Nah, rukun uduk padum? Rukun uduk nam, dua tho, peuet basah, nyang hana muphom jak meulasah. Hah? Ha. Dua tho, peuet basah. Nyang tho lam hadih, nyang basah lam ayat. "Iza kuntum ila shalah faghsilu wujuhakum." Apabila kamu hendak berdiri salat, maka basuhlah wajahmu dan basuh dua tanganmu hingga sikumu. Yang ketiga, basuh kepalamu. Yang keempat, basuh kakimu. Yang kelima, niat. Yang keenam, tertib. Geupeugah teuk dua tho peuet basah. Nyang basah lam ayat, lam tho lam hadih. Teungku rhah punyueng, sunat. Rhah babah, sunat. Rhah jaroe sigohlom rhah nyan, sunat. Nyan sunat-sunat beupaham. Jadi nyang wajéb cuma nam, dua tho peuet basah. Nyang hana muphom jak u meulah. Na nak beuet mak? Hana. Oh na, meulasah peunoh hala ureueng rumoh mandum ha? Beuet mak, beuet teulah nanti. Teulah ni. Tapi na konsep beuet. Ureueng galak keu beuet meunyoe ureueng galak ibadat, nyang galak beuet. Karena takot gobnyan teuka hana sah, takot han sah, takot han sah. Jadi gak beuet sabe-sabe. Ha, jadi meunyoe teungoh tabeuet na salah, geupeumeu'ah. Teungoh tabeuet na salah lam ibadat, geupeumeu'ah. Tapi meunyoe hana beuet-beuet, hana meu'ah. Lagèe mak kan? Naik, nak mé moto. Mé ju moto bak lampu merah. Lewat ju. Igok idong rong ju lewat. Polisi bak lampu merah ilét nyoe. Iplueng polisi ilét nyoe. Bu, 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 berhenti. Keupeue terobos lampu merah? Nan teupeue dong. Neutunyok di tampông. Meutuléh di tampông moto lagi belajar. Keu polisi nyan sigoe-goe teuk bak ilée nyan, musibah gob, mpok gob. Dong lampu mirah, meunan jeuet meunan, lôn jak jurông, alah pih hana lewat moto laén. Nyang keu pak, hana kutu'oh lom pak. Ipeulheueh pakon, karena lagi belajar ateueh tampông. Tapi meunyoe hana meutuléh lagi di belajar, hai peulheueh nyoe. Meunan cit nyoe, meunyoe teungoh tabelajar na salah-salah, geupeumeu'ah sabab teungoh tameurunoe. Ya. Seuleusai udhu, ka lheueh tarah muka, rhah jaroe, rhah ulée, rhah gaki, niet dan tertib seuleusai, mak baca doa udhu beu. Nah, kiban doa udhu? Allahumma laka sum, ha, meubuek ju. Kiban? Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawwabin, wa ja'alni minal mutatahhirin, wa ja'alni min ibadika shalihin. Langsung rahob? Jangan. Tambah lom. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahrin tanazzalul malaikatu war ruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Soe nyang baca inna anzalna lheueh udhu, ubena tetesan ie udhu Allah peujeuet keu malaikat. Soe nyang baca inna anzalna lheueh udhu, ubena tetesan ie udhu Allah peujeuet keu malaikat, malaikat nyan geulakée amphon keu ureuëng nyang meuudhu saat nyoe. Teungku, meuseudara kuplueng kubaca jeuet. Jeuet gudeh, mana berat mah? Hah? Buka khém nyoe. Oh, geusoe. Nyoe idong bak padé, maté padé. Idong bak teungku. Maté teungku. Keu ndak midong mantong jeuet nyoe bak ikab mah. Nyoe ka peudeh nyoe, meucupék saboh nyoe. Boh ka ho ka mat. Tamong lam musala, salat. Allahu Akbar. Peutamong lam até tiga, kasa, tara, ta. Iya. Allahu Akbar. Baca Fatihah. Baca iftitah lé. Iftitah bèk keubah. Allahu Akbar bèk keubah. Aliyah Fatihah beuleuheun baca. Saboh huruf tinggai bateue seumayang. Han sah teuk. Nyoe Fatihah meugeulheueh. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahman. Ar-Rahma baca. Rakaat phôn Ar-Rahma, rakaat keudua Ar-Wahyah. Na nyang baca Fatihah teungoh seumeungop. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nyan payah gisa bak thon nyan. Abéh Fatihah, baca ayat. Ayat nyang teu'ét juga boleh. Kulhu boleh. Abéh ayat rukuk. Nyang le bateue bak beudôh rukuk. Sami'allahu liman hamidah. Meuapi-api jaroe. Ha, ha, ha. Kamoe agam biasa. Ha, 5, 10, 15, 20. Ladôm teumé cungke datang ngon likot lom. Alèh pakon na seungab jaroe. Sami'allahu liman hamidah. Beutidong. Kira-kira tanyoe agam jaroe meumak-mak ka neumak pruet. Pulom pruet gayong ma mangat lom mat. Ai pruet ka keumong ka lagèe yong ma pruet. Ha. Ha, ureueng inong teuleukom. Sami'allahu liman hamidah. Nyan watèe geusujud geuleueng. Allah. Idéh leueng keupeue neuleueng teuleukom deungon sujud kok khèk pem salah. Bèk neuleueng teuleukom, sabab meusujud teuleukom. Hanjeuet keunong anggota tujoh, hanjeuet meulapék dhoe, hanjeuet meulapék ngon nyang ata tabeuet. Keucuali neumè teuleukom dua boh, saboh neuleueng, saboh neusok. Hai, na bateue. Pat lom bateue. Bateue seumayang padum boh bateue? Hana apai? Apai ma ayah? 11. Phôn tameututôh dua buet le takeurija, lhèe tamakan, peuet taminum, limong takhém teutawa-tawa. Nam rhot najis nibak jasad, teubuka aurat tujoh peukara. Geunab keulapan beulakang kiblat, sikureueng meuhat niet teugoda. Meuubah niet lam seumbahyang, 10 hilang uduk gata. 11 murtad itikeuet salah, miseue Allah ka takheun dua. 11 boh. Meumek-mek jaroe, mek-mek gaki, seumupruh. Buka puasa ngon boh. Imum baca Fatihah, hai nyang hana baca sapeue, preh-preh imum hana buet, tulak-tulak u rong lidah. Cungke u lé guna. Itu biet u bak ujong lidah geupruh. Ipo u bak bunyong ngon. Disah ukeue-ukeue peue bak bunyong, icok, putéh bajôh jih. Na buet na seumayang. Mek-mek jaroe geumaro, geumaro, geumaro. Ha, ha. Meunyoe tak beuet ceumeuri ju meuseugatai kan, meuseugatai, meuseugatai tak neucutiet, neucutiet. Hana peue neucutiet. Sineuk jeuet, sineuk, sineuk. Ha. Ha, ha, ha. Nyan hana peue bak sineuk. Haji meunyoe hana beuet, ha. Lagèe awak nyoe lam seulawah ni. Keupeue meunan geumaro? Kok jai bateue seumayang? Nyan alèh nyan lé rukuk, iktidal, sujud. Teungku watèe tasujud, peue awai teuôt, peue awai jaroe bak musala. Barangkali sah. Awai teuôt sah, awai jaroe sah, nyang bèk awai ulèe. Nyang awai ulèe hana beudôh lé. Ha. Alèh nyan watèe tasujud beukeunong anggota tujoh. Dua jaroe, dua gaki, dua teuôt, kanam, ulèe saboh teuk, beukeunong mandum. Kamoe ureueng agam nyang model pakèk ija krông, pakèk ija krông nyang hana sôk lupanyang dalam. Geujak mak lejing-lejing kan neujok keu lakoe keudeh. Dan sôk lé keudroe. Ha? Lakoe nyang panyang ija krông mantong, watèe sujud dalam meunasah, neutôb gaki bandua, tapak jih neutôb. Bèk reunggang, meunyoe reunggang teukeut na aneuk miong ilôk dalam. Nyoe teuk paih tasujud dah meunoe, ibadah ni ilôk jalan likot. Paih taduek tahiyat ka meukurong. Nyan nyang ka meukurong hana tu'oh bayang lé. Nyang nyoe teutap meubeuet-beuet lakée teubiet. Hah? Tapi bék neumat-mat lé, bah minai keudeh. That neugeue-geue bateue. Bah minai keudeh. 3 minét maté sabab wilayah mematikan di Demongan. Na cara keudroe. Meunan mak. Makanya nyan ibadah. Jadi, lheueh neuseumayang seuleusai saleuem, ka abéh mandum istighfar lhée goe. Meukruh beudôh dari teumpat salat tanpa istighfar, meukruh beudôh. Meuseu lheueh saleuem seumayang, hana neuistighfar lhée goe, meukruh beudôh. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Lhée goe, minimal lhée goe. Meunyoe hana neubaca istighfar lheueh saleuem, nyan meukruh beudôh. Kalian teusambong, Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Fahayyina rabbana bis salam wa adkhilnal jannata daras salam. Tabarakta rabbana wa ta'alaita ya zal jalali wal ikram. Baru sambung zikir. Terserah sampai iteubiet mata uroe. Mendapat pahala haji dan umrah. Tamma, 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 sempurna, sempurna. Nyan pingin mendapat pahala haji dan umrah. Boh ka lheueh mak, ibadah mata bunoe lôn peugah kalon Ka'bah. Keudua kalon iman Zam-Zam. Keulhée kalon wajah ureuëng chik. Nyang keujeuet nyang na-na ureuëng chik woe jak kalon nyan. Woe peudong honda-honda jingok u rumoh. Ho kajak ya, ya eu droe. Hana kapuwoe sapeue, hana ya eu tok, ya woe lom lé. Ya eu mak lagée ureuëng jak seutôt leumo gadôh. Duek ikeue mak, pandang-pandang wajah mak, pandang-pandang wajah ayah. Nya banyak pahala. Nyang keulhée kalon wajah alim ulama, nyan juga banyak pahala. An-nazru ila wajhi ulama ibadah. Kalon ateueh wajah ulama ibadah. Alheuh nyan nyang keulimong kalon Al-Quran, nyan juga ibadah. Walaupun hana beuet, kalon-kalon mantong, lop lé. Lop lé, kalon lop lé, kalon lop lé. Banyak pahala. Walaupun hana beuet. Ha, keu lakoe, lop-lop mantong beuet dan hana tu'oh beuet, hana tu'oh silop-lop. Dapat pahala. Nah, daripada talop-lop nyang hana ngon manfaat, maka kalon-kalon Quran banyak pahala. Nyan ibadah mata. Oke, kamat. Berarti yang pertama, ya la tus'alunna yauma idzin anin na'im, ubena nikmat geusoal kembali uroe kiamat. Maka nikmat nyang payah usaha, na nikmat hana payah usaha, berhati-hatilah dalam pemakaiannya. Yang kedua, yang pertama mati lé. Kheun Imam Al-Ghazali, perkara yang paling dekat kematian. Perkara yang paling jauh masa lalu, perkara yang paling ringan tinggai sembahyang, perkara yang paling berat amanah, perkara yang paling tajam lidah. Nyan nyang meunan neukheun lé Imam Al-Ghazali. Alheuh nyang keudua, lheueh maté kuburan. Kuburan. Nyoe kuburan mak brat, dahsyat kuburan. Hana beurangkasoe ureuëng nyang na sanggob untuk menghadapi kuburan, tidak ada. Sakét, kuburan sakét. Karena lam kubu nyoe kan na ancaman. Meunyoe peureulée beuseulamat daripada fitnah kubu, seulamat azab kubu, geuyue amalkan pertama surat Al-Muluk. Tiep malam. Tiep malam amalkan surah Al-Muluk, "Tabarakalladzi biyadihil mulku." Tiep malam bék piôh, tiep malam. Soe nyang tem amalkan surat Al-Muluk tiep malam, insya Allah geuseulamat bak fitnah kubu, seulamat bak azab kubu. Enteuk meuhafai enteuk. Cok Quran baca boleh tiep malam. Yang kedua, meunyoe ureuëng peureulée beuseulamat bak fitnah kubu dan azab kubu, sering baca doa abéh tasyahud, abéh Hamidum Majid. Karena Allahummaghfirli ma qaddamtu, bak ujong doa nyan na doa, "Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri, wa min adzabin nari, wa min fitnatil mahya wal mamat, wa min fitnati masihid dajjal." Baru, "Assalamualaikum warahmatullah." Baru saleuem. Tiep-tiep salat tatem baca nyan, Pabila tanyoe meuninggai, seulamat bak fitnah kubu, seulamat bak azab kubu. Nyan mantong beu jibaca, "Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri, wa min adzabin nari, wa min fitnatil mahya wal mamat, wa min fitnati masihid dajjal." Baru, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Soe nyang sering baca nyan tiep-tiep salat, insya Allah seulamat fitnah kubu, seulamat azab kubu. Padum kana? Kana dua kan? Pertama surah Al-Muluk, kedua doa saat nyoe. Ketiga, nyang seulamat bak fitnah kubu dan azab kubu, "Man mata yaumal jum'ah au lailatiha rafa'a anhu adzabal qabri." Soe nyang meuninggai uroe Jumat, adakala malam Jumat, geuangkat azab kubur lé Allah. Geu malam nyoe, nyoe Jumat kan? Adakala meuninggai singoh. Nyang geukira Jumat berarti sigohlom tamong Sabtu. Jadi meuninggai di bawah Sabtu nyang Jumat. Walaupun tanom uroe Sabtu, kon bah tanom, bah teubiet nyawöng. Ha, jadi nyang meuninggai uroe Jumat nyan lagak. Jadi meunyoe meunan peugah teungku, ka keuh tasijeuet Baygon ju singoh. Bék. Bék. Ha, karena nyan paksa maté. Ha, nyan tiga. Alian dalam kubu. Dalam kubu na uleue, neupeugah lé Nabi 99 boh uleue lam kubu. Meunyoe ipeuleueh nafah keunoe lam donya nyoe, bina tumbuhan maté. Nyan ban keukuatan nafah uleue kuburan. Ulat lam kubu hana idom, hana mata, idom tajam that. Idom, tajam that idom. Jadi watée geutanom ureuëng, itamon ju, itamon ju droe, itamon ju droe, ipajoh ju jih. Ifoya-foya inan, hana ipeuleueh-peuleueh. Nyan ulat lam tanoh. Jadi hati-hati nyang glang lam tanoh nyan, hati-hati. Cacing tanah itu. Jadi nyang keumawé-keumawé nyang culok glang bak mata kawé nyan. Ya, singoh ikheun nyoe pat lam cawiek bak lôn bak mata kawé. Nah, beuleueh na. Brat teuh singoh cacing tanah. Alian lam kubu lom, seupôt. Klam seupôt. Meunyoe peureulée ureuëng beutrang kubu, perbanyak sadaqah. Karena ureuëng lam kubu na nyang lakée woe. Ya, ureuëng nyang ka meutanom-tanom nyan na nyang lakée woe, lakée woe seumayang, lakée woe jak beuet, lakée woe jak seudeukah. Allah hana puwoe lé. Meunyoe geupuwoe pih hana jeuet seumeubeuet. Teupuwoe teuduek lam lasah, lam idong gapeuh. Inoe mikat, inoe mikat, inoe mikat teuduek. Nyan tanyoe teungku, bismillah, wallahu a'lam. Ya, woe yue hana jeuet seumeubeuet. Tapi hana puwoe lé. Na nyang lakée woe, lakée seudeukah. Nyang lakée woe, nyang seudeukah lom, hana geubri lé. Dan na nyang lakée, seulakée pun meunoe, "Ya Allah, neupuwoe kamoe donya siat, sekalipun meurumpok baca istighfar sigoe mantong, ya Allah, sigoe mantong neubi Allah." Hana geubri lé. Nyang keujeuet nyoe mantong gohlom tamong kubu. Bék tasia-siakan waktu nyang teungoh geubi. Keuseumpatan nyoe bék neusia-siakan, maté hana tujan. Tubu ilallah taubatan nasuha. Hana tatujan teuh, bék singoh teuka maté barô klik lakée woe keupeue lom. Hana woe lé. Tinggai keunangan mandum nyoe, tinggai keunangan. Dak beurangkaban tamita tinggai keunangan teuh. Nyang tawoe sajan tanyoe, makanya neupeugah lé Nabi, seulama udeb tanyoe geubi ngon lhée droe. Neupeugah lé Nabi, tanyoe seulama udeb geubi ngon lé Allah lhée droe.